Ассаламу алейкум. Года 2 назад мы начали говорить о проблемах чеченских семей в Европе, у которых отбирают детей, которых передают в органы опеки, а затем в приемные семьи. В Германии и Австрии органы, которые отбирают детей, называются Югендамт. Именно в эту организацию пишет доносы ближайший дружок Анзорчика Масхадова, евроичкириец и очень смешной каратист Мансур Садулаев, который везде позиционирует себя истинным мусульманином и читает всем лекции о чеченском воспитании. Как говорится, расскажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты. Вообще все эти евроичкирийцы похожи друг на друга тем, что они пытаются именно внешне выглядеть мужественно, устраивают какие-то смешные митинги, кричат на них, записывают видео с разными флагами на фоне. Но когда начинаешь разбираться, что это за люди, понимаешь, что в них нет ничего святого и ничего чеченского. Сегодня мы разберемся еще раз, что из себя на самом деле представляют эти люди. Садулаев, которого в народе назвали Питнихырсиком, как и шведский сказочник, не стесняется обсуждать чужие семьи. Но настало время получать за это ответку и спасать его детей от его доносов. Вообще я заметил, что все эти евроичкирийцы очень любят стучать на всех и вся. Стукачество их оружия. Ну а мы давайте послушаем свидетельство его бывшей жены, которая рассказывает об этой ситуации и о доносах Садулаева. В 2016 году мы развелись с моим мужем Мансур Садулаевой. YouTube ролик выпускать ашука и усабери да. Со хуюхара хукка шарахач о хизу ашук سودی که یک تیازوش یوگید آمده که یک تیازوش سویگری بیر تداغ بوش هر بیر سویگر تغن یوگین آمده دادیگن ایدلو هر دیگ نسویگر هرش تو مواتوخ بیر دادیگن تو تأحری قشی مسوج آخوسون زیلینش یازوش قیغولق تخیل تأحری سحول تناسیری دایخ یحچوی الله مواتوخن سویگر تغن بیر تداغ تنسو ستناسیری یخد صغیرتن یسا اتمت کتسا بالت تخیل يقطع داجي قير لصوت جاح دبيوت توامبو سون سيبيرش ديش تلا سون سيبيرش قز ابرزون حلقة تلا تنخق أستعتان تأبرزواني يوتش تارخ سخز بقي خج سخز بلخ بغنش تعنيس بليتلوش عشر سو نو أتتغن دوق زيدي سونا زيدي تو أتبيرش زيدي تو إبيرش تغن ستريس يادو تغن ما بيونتاني تدا كنت متخ تهون ديت تقزابو شتان يقباني كاتر سبيرش. Он даже не хочет их забрать себе. Это желание мы бы поняли, но нет, он просит, чтобы его детей забрало государство и передало их в приемную семью. Шиек халуца бахцуешь, они скрытла. Он не хочет и не просит этих детей себе. سو просто عيدلي حق داخل ليل دي باخ الشوغر إش ما يازلي غزة دات عيازوشتك حبيش تعديك لا سولاس بيش دا لون علير بيش دا دي نشي ليلو متك ياتشا بيش ليلو دقاه واتي على شا بيش ليلو اشتغن تخل تستيلا يهترين شتياش سون هاد كي خش تيازو سو اي هون تيوتيو Садулаев, разве ислам одобряет, когда мусульманин не хочет воспитывать своих детей, а хочет, чтобы их забрало государство? Ответь на этот вопрос. Типа сон хутри я шо из. Эйд луц асюк от югина تعطيق خانسة эйдлар ишт обычно марзу дев разводих лтихум шлил до. Ёх нормально аширшся бешсани, сатунцани, бери дейцани связях я. Просто со икиехать язу аша и яга ючатсу Австрия. Вместо какой-то реальной и полезной работы евроичкирийцы устраивают какие-то странные ритуальные танцы на традициях нашего народа. Весь этот сброд, все эти смешные и сумасшедшие люди уже больше 20 лет устраивают
настоящий цирк. Это абсолютно бесполезные провокаторы, которые пытаются из лжи сделать правду, а из правды ложь. Оказалось, что в том числе они еще и стучат в органы опеки и сдают государству своих собственных детей. إبير ترجع خلال غولة دبوغ يوجد أمتى نو أذكرنا خجع شو جا خل شو إيش بإسلام ولي لاشتو تندير شايو غير وقت بوشو هنت أدوكات لا تيجي شخص أستنا مكشتات سدكي خشون جاجو أحط عدم سدتا لازم يرش أقاق سدي جاجنا سدي بعض مكشتات بوخ أقولي بس إسلام يستوي Оказалось также, что евро-ичкириец Мансур Садулаев написал донос на свою жену, пожаловавшись на то, что она заставляет свою дочь носить платок. Я хочу обратиться к родственникам Мансура Садулаева. Спасите этих детей. Ничего хорошего с ними в приемных семьях и в органах опеки не будет. Нам известны случаи, что детей иногда даже отдают в семьи с однополыми браками. نقطة كولتورة تيجتلج تا دنيا حق بيش دي لغة شيء وقشرس إيش تسون كي خشوش جابي سنوقس بوصل بيبوخ شوش تقصونش. Чеченские дети, живущие в Европе, должны иметь право соблюдать свою религию и придерживаться чеченских адатов. Объясните Садулаеву Мансуру, этому каратисту, что то, что он делает, идет вразрез со всеми чеченскими традициями и религией ислам. Чуть не забыл, но если вы в Европе, он может настучать и на вас.